Kardom don marli, kadokave aphan sitame adap kimi akardom pajirlo. Inut a-ong alangli arni dingklui penlo, lun kelunji aphan akachesik do. Lapen ke non alangli lun damdet pen labangso alun kapeklangji adim achatai lake puthot neliphan pachini thulo. Labangso a-channel along pensi kadokave aphan kaparjuji aphan ninghang pusi alangli neliphan pachinilo. Nanglitum aphan kaparjuji aphansi neli vanpo. Lapen ke abangphutin sitame cherapdun iktha karju pen. Athe alangli akimi lang, singer kimi lang. Lasi labangso alun alamthe lake kachinghon abang. Lapen ketok abang, lapen kelun abang lake Binarson Hanse. Lasi alangliphan kadokave sitame support dun iktha. Alangli akimi lang apotsi ning pirungdun iktha. Lapusonsi ansose kapaprang pon thekji aphan labangso a-channel hoi pen sitame nanglitum aphan choningri iklo. Lasi alun abang ke nanglitum arjulong dappo. Kadokave sitame kanghong pen do iktha.